Ndiyimbongi okwesilwanyana sizingela inyamazana, ndixhuma ndixela ingada, ngomlomo ndigangusiba, ndisingisa kwiphepha ngesandla ngombululu umnombo buchopho, ndicwaninga, ndicwangcisa, ndicocisisa ngeentonga zosiba, ndigaleleka, ndigalela ngezithonga zamazwi kuxebuleka isazela, intliziyo ikrazuleka, kaloku ubomi ndabuzelela, ndisingathe lusizi, ndityhula kwingqokelela yeenyembezi zexhegwazana, rhoqo xa kumnyama ngaphambi kwelala liguqa ngedolo lithandaza, likhala, likhankanya ukhanya ngaphambi kwendlela enziwe icangcatha. Mna ndakhetha uba sisiyatha, siphe kumlomko, siphe mgqushululu, ndadicelela ubungangamsha bale nkondekazi okabe ndandazile. Ubomi buyamgubungela umnyatheli xa ingxame nenyawo enyathela ngesantya konamhla ndisingisa kwantsonganyawana kungana ndikhumbulana ngamazwi exhegwazana lindiyala lisithi phulaphula mzukulwana hambe uyokhangela amadlwadla ukhumbule yangohlazo nami sijabhu tshabalala urhawuke kula rhawuti ze ungalibali emva ekhaya hleze ngozuza ukukhanya ube sisibane womnyama. La mazwi angena ngapha phuma ngapha xa ndigalele kwantonga ziyaduma ndadunyela ingqondo ndaphulukana nezalo zomntu omdala ndonyula iindlela zobumnyama ubugwenxa ndixhantsela ndathi nca ninoma yamntombazana angazixabisanga esimlweni mna ndanexabiso ethi xaxa ekushishineni elunga lisemzimbeni ndazimanya nomtyholi ndathi xa kwiintsala zabahlobo ndaxabisa iziyobisi notywala ndoyele ebumnyameni ndibhukutya nyaleni sithetha nje bendiphila ngeepilisi ngaphambi uba ndingene kwibhokisi kaloku ndazixhesha ndingxama ndarhangqa ingxelo yexesha ucambuko buso konxelelo nxele buxhego kwalithambeka lisimo sentshabaloleni ndimazicangcathela ndingxama ndakhubeka ngorhatya ubomi bandixhamfula bondixukuxa bundibhuqa ndibhubha nje ndigubungele obugawulayo wayesisikhwenzibiya ndingumkhwezi lwaso ndinguzenzelana ukhalelwa ndazitshakathisa buqityo kokhoboka angumphefumlo esalukazana ungaxola ndithe ndiyimbongi okwesilwanyana sizingela inyamazana ndixhuma ndixela ingada ngomlomo ndikangusiba ndisingisa kwiphepha ngesandla ndiqobulula umnombo buchopho ndicwaninga ndicwangcisa ndicocisisa ngeentonga zosiba ndigaleleka ndigalela ngezithonga zamazwi kuxhiphuleka isazela intliziyo ikrazuleka amadenga wetyala ngabusahlabela mgama ndonqanele mdletyigama ndibamba ngazo zozibini larhoshi rhamba.